Það komið sælum bræðis að voru velkomin í Game TV en núna erum við félagarnir að spila The Persistence sem hryllingsleikur í VR og Ólafur Þór Jóhannsson fær það hlutverk að spila leikinn en ég fæ aðstoðan með app í síma Já, það er ekki verið mikið hjálpið að ringa til sko Herðu, jú Herðu, þannig gaur Já, þetta semst, þetta leikur sem var að koma út, hryllingsleikur í VR og þykir bara með þeim betri það vil sé að fá 80% metakritik eða eitthvað Svona eitt hæst breyta því Það gæði vinstra með því Það ég veit það, þú voru að hjálpa mér Og þetta virka þannig að maður staddur í gameskipi sem heitir Persistence og það allt í apaskýt þar, allir döður og maður fer í hlutverk í rauninni slökktur í ljósinu? Mjögulega Já, þetta það sem maður getur gert Þú með appið að slökka ljósinu Okay. Ska hjálpa þér sko, við erum sko yfir Hvað? Ég sé ekki neitt núna sko Allt í lagi Nei Jú, jú Ok, sendu Ég er að því Ég veit ekkert Já, hann er að horfa í hináttina Er hann horfa í hináttina? Er það staðfestur? Já Heyrðu þið það fyrst hér? Nei, hann horfa á mig Ekta Nei, hvað í alvöru Ég draf hann Já, hættu þessu Þið var ekki svona góðu leikmað sko, það var allt varð Ég er að Það ok, þetta eiginlega fjallar það, maður á þessu gameskipi og það allir dánir og maður klónaður af einum hérna, áhafna meðlimnum til að hérna, fara og bjarga skipinu Já Og í hverskið sem er day, þá eru klónaður upp á nýtt og gameskipi breytist þannig að maður alltaf fara gegnum nýtt og nýtt stöf sko Já Svo er þetta bara svona eins og aliens, það eru bara kvikindi hérna út allt og þetta er svona survival horrorleikur eins og Dead Space leikinu, manstu þetta þeim með það? Nei, maður ekki þegar Þeir eru rosalegir sko Og það er kvikið Fireball og web Ú, hérna er eitthvað juicy Herru, hvað erum að gera? Farðu vinstri Nei, hérna áttina, hitt vinstri Hitt, hérna? Other left, já, hérna Ok, og það sem er að gerast að leikurinn er alltaf að spilast í VR og svo getur Tryggvi eða sá sem er að spila með verið með svona companion Ég er með eitthvað option on good or evil Vil ég ekki Farið evil, getur Nei, ég valdi gud, af því ég bara svo góður strókur Ok, það er nefnilega hægt, það er hægt að fokka í leikmönum með þessu companion app Já Eða hjálpa, þú valdir að hjálpa Far annað sem varst Ok, hérna? Nei, það sem ég merti fyrir því, þannig já Ha, ok, þá þarf ég að fara hérna í náttúrulega Nei Svo er hérna skipið er allt í svona stöf sem maður getur Náði allt í þessu upgrades og svona Heyrðu, þetta er rosalegt sko Svo Þú til í það? Þú veist engu að drepa, neitt sem hlut spjóti? Já, þetta er geðveð spjóti? Nei! Böðum Ok, síndu mér Show me your spear skills Nei, það kostar að hreyfa sér með það Hvernig á ég að koma mér hérna? Kemst þig að það inn? Jó Jó, veit sé Það hoppið er þetta rastlega Já Heyrðu, þú gengur þetta bara það Þriðu persónu, nei, fyrsti persónu er hasarleikur Veitu, og þú getur séð hvort það sé Heyrðu, hvað er hann í miðun? Það Já, ég veit það, ég aldrei fengið þetta að þér Þú veit það, ok, það gæði hana Vó Vó, hvað er það, er það ekki gott að Nei, geturðu slökkt ljósinu? Já, núna er ég búin að Sko, það sem Tryggvi getur gert, hann getur valið að vera góður eða vondur Hann ákveði að vera góður til tilbreytingar Og hjálpa mér ekki um leikinn, þannig að hann getur kveikt og slökkt ljósinu í herbygginum En svona aðalega sem ég gerir að setja svona distraction Já Merki hvort hún á að fara að gæða þetta þá Og þetta er svona náttúrulega survival horror leikur þannig að maður á ekki að drepa alla sem maður mætir heldur Jú Hvað, heyrðu Þeir eru að beintur þá með þetta Shit Hvað á ég að gera? Drepa það eitthvað, einn er að koma að þér Hvað er gaurinn? Þannig er hann Heyrðu, hentu svona distraction þetta út í hot Þarna, sem þú ert að horfa? Já, út í hot, já, þarna okay. Þetta er vel spila Ég veit að maður, þetta er rosalegt sko Such teamwork En er ekkert að koma samt sko? Jú, eru hana Eru þeir að koma fyrir hana? Þetta er eitthvað zombie, þeir fara ekkert Ég sem annað hann Ok Nei, hann er ekkert að koma Þeir eru engan áhuga þessi Eru þeir? Akkur er þetta vopn átt að vera gott sko Þetta er kylfa hann Hann er að koma Jú, sjáðu hana Geri En hann er að fara í vitt svo átt sko Hann er að fara nákvæmlega sem hún vildir að myndi fara Nei, ekki að horfa í þess á Þú ert að killa hérna, hún vil gera Vó, hvað gerði ég? Drap hann Og ég berja þetta kvikindi þetta Ég veit ekki hvað það er Jó, það er reyna Sentrygun Ha? Sentrygun? Já Geturðu ekki tekið stjórnina á hún í það? Nei Ég get ekki gert neitt svo leis Þú geturðu kannski að vera evil Já, ég hef átt að gera það Það hefur engan áhuga að mæta strax Hérðu, hvað er ekki það? Það er berja
What a man, what a guy. Sástu þetta? Þetta, þú sagðir þetta spjót myndi ekki gera neitt. Þetta, ég bjóst bara aldrei við að þú myndi komast í tækifæll að nota þetta spjót. En ertu ekki að fíla þetta teamwork eða? Já, þetta er rosa gott, mér liður mjög vel. Geturðu aftur skipti yfir á vondur eða góður eða? Það er hennar Riot Baton á, á jörðinni. Á, jörðinni. Þaða, þaða, minn, hægri. Þaða, myndir niður. Vá. Er þetta eitthvað sem úvilt frökar en hitt? Já, þetta er geðvögt. Þetta hefði til þess aldrei síðan nema að vera með þig, vin minn við hliðina mér. Félag þetta er að spila saman, þetta er svo fólk. Er ok, hvað er, settu veiput, hvert er ég að fara? Svo er mappi geðvögt flott. Hinga. Við erum að fara hérna í Iris Control, hérna. Já, ég veit ekkert hvað er þetta, já, ok. Heru, það er við þurfum eiginlega að fara hinga, sko. Já, ég merkti þarna. Nei, merktu. Ég veit, hvað ertu? Ha? Fara bara markurinn minn. Þú far síðan, er þetta ekki svona punta fyrir að bjarga eða gera eitthvað rugl? Ég fæ svona peninga fyrir að identify hluti inn í herbyggjónum. Okay. Ég get notað til að uppgreita hluti sem ég gert. Þú ég sé hennar ekki búin að fatta hvernig ég notað. Setna áttu að geta líka, sko, identify gauðir að merta á inn fyrir mig, þannig ég sjáu það alltaf. Já, ok. Því núna get ég bara séð það með að nota svona smá græfi. En sem sagt, þetta markmiðið leiknum við bara að koma þessu gameskipi aftur á stað. Hann er svona 8-10 tímar í spilinu, heyrðu, ó, okay. Sensor distraction, inn í hot, hérna inn í hot, okay. Fljótur! Ég frist hann. Gæst frist hann? Já, hann er frosinn. Það er hálfum við þetta. Sjálfum við þetta, mann, wow. Hvað fristur hann? Er það, fyrstu það? Ég er að læra á þetta. Já, ég ökkur þetta. Slökktur þú ljósinu? Ég slökktur ljósinu. Okay. Hvað er hinn? Hann er... Það þarf aftan á hann. Hvernig snýr hann? Yeah, you are. Snýr hann frá mér eða? Nei, beti, ég get sett svona. Hvað er hann? Nei, ekki þarna. Jú, fyrir. Hvað er hann? Ég get frist hann til smá, sko. Tilbúin að. Getur frist hann aftur? Já, tilbúin. Já. Farið. Frist hann. Búin að því. Þarna! Wow! Þetta er rosalegt. Ég veist að teamwork. Ég hefði gæti ekki spyrir að leika á þín, sko. Ég bara glemdi því. Hvað er meira, hvað er health er það? Það myndi drepað að segja mig hvað það var í og... Er það? Taktu healthy, þú ert ekki með full líf. Já, ég tók það. Já, það er annað hérna. Hvað? Hérna. Hérna. Versta. Hvað? Gula. Vá. Wow. Gula. Gula, Ólafur. Gula, já. Þarna. Að það er inni. Já, það er inni í stórherbyggjum, þú voru að fara þér þangað. Já, hérna. Nei, þetta er hínu, þú eru eitthvað átt. Þetta er þetta gula. What? Já. Það eru tveir markir, þú ert að skoða eitthvað annað. Já. Þú ert að svíkja mig. Það eru tveir markir. Vá. Wow. Það eru tveir gaurinn í herbyggina þarna. Hinu? Já, sem okay. Varst inn í. Ok, ég kom með health. Ég er okay. Ákvæðlega healthaður. Nú máttu við. Ok, er til í þetta? Ég er að fara í átta Iris eða ekki, jó, við mig. Ok. Ég veit ekki. Þetta getur verið erfitt herbyggi, sko. Nei, við erum með þetta. Ok, það eru tveir hérna. Hvert viltu fá það? Við heyrðu það fyrst hér, tveir gaurar. Hvernig á að gera þetta? Ertu búin að slökka ljósin? Við erum ekki að fá það hingað. Hungað? Þetta er í hótt, geturðu okay. Kallað það hingað? Já, geturðu nei. Geturðu frist á aftur? Ég getur bara frist annað þeirra, sko. Okay. Ég er ekki að spá það. Ó, hvað gerðist? Hvað er ekki? Ég hann? Nei. Kanntu ég ekki bara að gera neitt. Ég þrýst hann. Vó, ég drabbaði að báða það sko. Er það? Jep. Vel gert. Fáralega vel gert, sástu þetta? Þú veit ekki, á hverju varst allir bara góður í þessu leik? Af því að þú ert í hliðin á mér. Vá. Vá. That is epic pairing. Depp. Er hvað? Ít á F3, hvað gerst þá? Ég veit ekki. Já, ég get farið hérna inn. Þú, ég get líka verið með ljós. Hérna er eitthvað. Það er ekkert meira að inni, sko. Ég satt, sé ekki annað hvert við erum að fara. Það er svona vandamál mér. Nei, ég get, það er kannski meini mínu verkaring. Við ekki henni það. Ok, jú er hér. Þeir eru bara að fara hérna áfram. Ok, hvert? Já. Þangað. Já, ég get farið, ég nefn ekki verið að sækja allt, sko. Nei, það þýma. Er ok, ertu til í þetta? Já, ég veit. Stem cells. Ég veit þetta gott, það eru stopprumur, ég er að ná í mikið stopprumur. Nei, ég slökktu á hljósin. Heyrðu, vó, það eru tveir gaurar á það.
Ég sé það. Nei, no shit, eru hvað? Ég alvöru trippi. Shit! Ég væri ekki sem að færi þessu leik, sko. Eru, ég sé ekki neitt, sko. Sérðu? Wow! What a man, sástu þetta? Þetta var hrikalegt. Hell fool. Já, ég misti ekki eins og health að þessu, sko. Ok, hei. Hvernig er þetta hans fyrir þig að spila? Er þetta scary? Þetta er ógeðslega gaman, sko. Þetta er þetta óþægilegt? Já, þetta er mjög scary. Hann er meira scary en maður reynd, sko. Já. En það er þegar ég hef ykkur til að hafa þetta. Þið líður betra að hafa mér hérna. Já, ég held ég myndi aldrei segja þetta, en já, já. Já, fallegt. Finnst þetta ekki, ertu glaður? Já, ég er þess að glaður. Loksins. Er ok, ekki drugg, við erum að fara í þetta Iris kjafta þetta, hvað eru þetta? Er það þarna? Já, það er hér, við erum komst hingað. Hvað ert þú? Ég er hér, sko. Ok, já, ok. Ok. Fara bara hana. Oh my god, fullt af dótið hérna. Já, ok. Það gauður hana beintur fram að þig. Ha? Gauður beint hana inn um hurðuna til hægri. Ok, það eru tveir. Kannski ég slökka á ljósunum. Ég er bara svo ykkur viti hérna, sko. Heyrðu, hvernig allt þarf að gera þetta? Ég veist þú ekki að venda mér nóg, sko. Ég? Það er ekki að... Heyrðu, já, einmitt. Lenda hann. Já. Móla, er þetta gott vopn sem þú ert með? Ég er bara með eitt vopn núna, sko, sem er ekki mjög gott. Er hann ekki með neitt? Þú getur kveikt í honum, heyrðu. Já, því. Tryggvi. Trapa. Annað þeirra. Við ekki að frýsa. Ertu að frýsa hann? Ég búin að þig. Já, við þig að það. Ertu tveir eða? Ég getur henni það búið, sko því. Já, shit, ég er að hlaupa í burtu. Eru það eftir mér það? Getur það að henda ykkur drastlið, sko? Ég er að drepa. Já, þú getur ekki bara hlutið í næsta herbyggi. Hólaðu! Já, ég er að drepa stið. Ah. Þú panikaðir! Ha? Það er ekki gott, sko. Þú getur ekki bara hlupið inn í... Ha? Hlupslið á tveim, bara þannig að hlupið inn í næsta herbyggja sem eru fleiri gaurar. Já, en það sem maður getur gert núna er, sagði við. Nú getur bara að prenta nýja útgáfa sjálfur. Kem ég hérna út úr DNA prentarunum að þér. Já, en nú er allt upp á nýtt. Nei, ekki alveg upp á nýtt, sko. Og það sem maður getur gert í hverskið sem maður deyr er að maður getur farið hérna í svona schematics og þar er svona alls kyns dót sem maður getur náð í sem maður er búin að safna í gegnum leikinn. Og getur þú breytt í að vera vondur eða hvernig? Er það hægt í aftur? Nei, ég get ekkert gert það. Ekki aftur? Nei. Ætlaði það er ekkert svona miklu options fyrir mig eins og þú vilt halda. Og svo getur maður alltaf eftir hvers skipti líka og getur maður að fara hérna og uppgreita sig. Ég veit óska þess að ég geti verið ondur. Óska þess að ég geti drepið þig núna. Af hverju geti ég ekki þrist þig? Svo fer maður bara aftur niður og það sem maður tekur eftir þegar maður fer aftur niður er að það er búið að breyta mappinu. Nú er mappi bara breytt og maður þá við erum ekki búin að læra neitt á þessu fyrra. Nei, þannig við lærum ekkert, við getum ekkert gert bara eins. Æðislegt. Þannig að, en markmiðið er að komast alltaf í, sko, fyrsta misjónu hérna, svo sér, það er objective hérna. Það er að klára fyrsta objectiveið til að geta, þú veist, þá byrja maður á öðrum stað, skilur hvað er maður. Já, ég skil þig. Þú skilur mig. Þetta er svona, hérna getur valið evil. Hvað gerist, faraðinn? Valdur evil eða? Faraðinn. Nei, faraðinn. Valdur? Nei, ég valdi ykkur, ég lofa, faraðinn. Ok. Er eitthvað þetta inni? Nei, er ekki það. Fara bara þeim. Hvað, ertu að breytast allt í hennu evil eða? Fara bara þeim. Ég það nú, slökktur ljósið. Nei, ég ætla, við höfum bara kveik. Nei, heyrðu, það settur ykkur hann það, sko. Nei, það var slökkt. Lertur, þorska eftir. Það er kveikt ljósið, nú sér það. Eða býttu. Ekki lengur. Nei, glunna! Það er kona sem ég bjóð til. Að því mér illa þig. Gerðið þú þetta? Já. Þú vil ekki umhjöf? Já, ég held... Fyrstu kredit fyrir þetta? Ég held að það hafi skemmt þig. En þetta var samt þess verið því. Þetta var samt... Hvað, gæstu pleysað þetta kvíkir? Ég skil ekki, appi vill að ég sé með þér í liði. Ekki alltaf? Jú. Já, var þetta að vera með mér í liði eða? Ég hefði ekkert að valið gutt, en ég græti ekkert á því að vela bet. Nefnum bara ánægði fyrir sjálfum mig og gleði í hjarta. Þetta fékkst ekkert fyrir þetta? Nei. Ég sé það. Af hverju ertu að þessu? Af hverju ertu vondur?
Það er svona orðum samt. Af hverju var staður þessu? Það er bara því ég gat það. Því ég hefði valdið til þess. Af hverju var staður þessu? Þetta var ekki fallið, sko. Nei, mér finnst að það er ekki fallið hérna við okkur. Ha? Ég held við hefðum eitthvað. Já, það er búið. Það? Þú panikar og ég bara, ég vinn ekki með svo leismönnum. Ok, nú ætli ég ekki að treysta á þig, sko. Það hefur alveg sýnt sig að það er ekki að gera neitt. Hann veit að mér. Hver er hann? Geturðu hjálpað mér það? Sé hann? Nei! Ég sé hann ekki hann mér. Hérðu! Drafst hann? Drafi hann? Ég er bara hvað hérna dekkt upp að hluti í herbyggjunum og hefði mekkint hérna. Já, veitir hvað? Ertu komin í Candy Crush eða? Mér líður eins og sé farmil. Ég er svona harvesta crops. Hvað? Ertu komin í eitthvað annað app eða? Nei. Ertu komin á Tinder eða? Ég er að hjálpa þér. Ég er ekki að svæpa, ég lofa. Ég er hérna einn í einhverju gameskipi það. Ég er ekki að svæpa. Það er að drepa mig og þú er bara að svæpa til hægri. Eða vinstri að hvað ertu að gera? Djöfis rota þeim. Ha, skilum við eftir í myrkrinu, svo ert þú bara hérna að svinga einhverjum... Ég þú veist... einhverjum dörfum eða... Hlutin sem ég get gert í þessu appi eru mjög takmarkaðir, en ég vil bara gera allt sem ég get gert. What's your preference? Ég sé bara ekki þetta, sko. Nei. Farðu þarna bara. Já. Það er enginn hér. Ok. Hvar er þetta? Er ekki að fara að koma á stað? Iris, jú. Er leikurinn ekki með mér í liðið? Nei. Sjá það. Ó, af hverju? Af hverju? Af hverju? Gerðu eitthvað. Gerðu eitthvað. Í alvöru gerðu eitthvað. Það er bíkona þarna bakvið. Ha? Bíkona þarna bakvið. Bakvið mig? Já. Af hverju? Ég er í bíkona ónari. Það er kannski bróðið. Þannig hingað. Gerim! Náðu honum! Viti hvað? Gerim! Nei, ég ætla að sér að bíkona á mig. Já. Því að þetta er ömurlust. Náðu honum! Hættu þessu! Já, takk hann! Þannig hann það? Ég lema bara hvað þetta. Af hverju sér það því ekki? Það veit ekki raskat, sko, þetta er vitsmenni sem var klónað. God. Og reyndu að stoppa mig. Ekki séns, ertu í alvöru svona innrættur? Nei. Helvíð trótaði. Fann hingað. Hverju, hvað er, ég er að fann hingað? Iris Control. Hverju, hvað er? Ert þú að segja mig hvert ég á að fara? Já, fara þarna, ég treysti mér. Trust me. Eru þú bara að slökka ljósin, þá erum gaurar hérna. Ég vil eftir ertu að setja bíkon á mig aftur? Nei, ég gera mér. Ha? Af hverju vitað er það að mér? Af hverju, hvað er að gera þetta? Hvað er að Þú ert að fríka út! Ég var þetta ömurlegur maður. Guð minn, fucking almáttur. Þú ert ekki góður í þessu leik. Ég ger allt sem ég gat gert. Ég ger allt sem ég gat gert. Anskotas helvíð trottæn. Heyrðu, sko, ég ætla að segja þeir. Ég var þarna alveg að ná þarna markmiðinu. En þá sendir þú bara eitthvað kvikindi, eitthvað konu með eld og eitthvað djöfur stress. Já, það var enda, how my bad. En allavega, þetta er leikunum Persistence, VR leikur. Ég verð að segja, hann er helvíti góður. Hvernig er að vera hinum megin? Hvernig er að vera í appinu? Það er gaman, sko. Já. Ég get samt ekkert gert ógæslega mikið. Nei. En þú veist, maður sér sem ég finn að þegar ég set bíkonu að það virkar það. Há virkar það? Það ég fíla það. Já, ok, ok, ok. Og ég get frist og svona. Já, það er alltaf hann mjög gott. Þannig að Persistence, ég ætla að klára hann leik. Það er aftur 10 tímar að spila. Já. Þetta er bara fyrsti persóna skotleikur í VR og ég segi bara þá sem eiga VR-græðina, þá er þetta must-leikur, ef þú vilt láta hræða þig. Já. Þannig að hérna, ég get mælt með því. Og ég er búin að spila líka einn þegar ég var ekki með þig, svona, þú ert bara, þú ert bara eins og múrsteinar í bakpoka, sko. Þú veist, það græði engin eitt á að hafa þig. Þannig að, hérna, já, þú ert þú er aldrei komið svona látt að ég ekki verið. Þú ert að bara fyrir alla, nei, já, fyrir foreldra eða fjölskyld. Vá! Sérstaklega mig. Þannig að, hérna, fjöldi, það var ekki góð samlíking. Nei, hættu. Ha, ertu farin eða? Stýttist í það. Er þetta svitið eða tár? Búm. Er allan, já, Persistence, mæli með honum. Ekki ef þið eigi svona umlega vini eins og Tryggva, en ef þið eigi bara venjulega vini með svona styrkt samband. Það var gaman að spila hann tveir og einn er líka mjög gaman. Hann er meira intense og skýr ekki. Já, hann er svona Dead Space leikur. Þannig að Persistence mætur á PlayStation 4 VR.